il mio compagno no è mio katana è soltanto mio tipo kakarot più o meno vabbè ma incominciano quelli che ti furtonano più visibili dai ma cosa che l'acqua toni 40 12 oh fuck mi hanno addormentato qualcuno mi sveglia e invece mi sa che non mi sveglia nessuno stronzo cazzo il verso comunque della caduta è bellissimo merda minchia proprio da curto con l'MG oh merda merda sono stunnato no che non c'è niente vado avanti stonato no dai questa che mi ha fultonato crì oh grande grande portai delle belle taglie sulla testa minchia hai ragione non me ne ho accorto sto sul cazzo a tutti mi sa che cazzata sta roba della taglia comunque proprio fa il service al massimo dammi un calcio trigger ma cosa cosa è successo sono svenuto io qualcuno mi dia un calcio merda che casino della madonna sta per non piacermi fra 3 2 1 via più o meno eh che cos'è sta roba fa eeeh cazzo ma cosa merda che scorre no dai ho fatto 3 2 che merda Minchia top player io basta Ecco perchè avevo tutte quelle taglie Attenzione Cosa è? Cannone Fulton? Cannone Fulton Mettilo che è buono minchia quello che ti autofultuna Fultuna Stanno arrivando Sono incazzati Aia Eh te l'ho detto che erano incazzati Venite fuori da papà C'è qualcuno che qui sta ammazzando tutti Ok Ok Questo è il loro spawn Ah si? C B Ciao Devo ricaricare minchia Space E io spawno su C E vado verso B Cazzo Oh merda Oh merda Ma vaffanculo Ho fatto la vostra lott Vieni verso B E si che sono una pallina da ping pong Sto tenendo la posizione su A Eh io me li sto sbrana Eh io me li sto sbrana Te li stai sbagliando? Che adesso torno Madonna che cattiveria Che incanti Ma con ste granate Ma vaffanculo Se l'ho Ma vaffanculo Aia Sì Prima classifica Ma vaffanculo Puro a te Aia Segui la No Ma cos'è? Non carica sto colluto Ma che fai? Fai esplodere le cose a casa? È uno con qualcosa di esplosivo Che mi ha devastato Devastato Se l'ho a sto ball Eh Va a posto Ah Cosa c'è a Nubis? Ah nooo Non riesci a sbarare Resta di merda E ti romò anche un po' No raga Ho sentito un po' Aiuto Esatto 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 Anubis Come Link Ma dai Ma basta ste cose Curto? Eh sto camperando sul tetto Che è arrivata per persona Ma dai Sto camperando Vai adesso indietro di ta Guarda li Li vedi davanti a noi Si si Mica di due ore che è sto colluto Si si E' là dietro Che stavolta non lo ciò Basta Noi E' sempre di dentro Si Eeeeee da dietro Ma cosa Dofflin E non mi fa sponare su di te Ok Merda Merda Den Dove? Verso C Ma tanto è finita raga Minchia di abbastanza Tutto questo solo perchè non l'ha salto E come si muovono bene le tette in sto gioco Si Dai Curto Che magliale Ma cosa a caso Ti ha guardato le tette in sto gioco di spionaggio Fai schifo Ti sono così tante altre cose Da vedere Puoi vedere il movimento dei coglioni Sempre solito Fai veramente schifo Non ti basta andare su xvideos Agita Quello se ci andate ci andate voi Pezzi di me Perchè una versione vegana Ma cosa Ahahah Nooo Occhio di sparare alla distanza Allora Eh Dio Sai che mi ha sparato Ma vaffanculo Cosa Il vostro capo è gay Capito? Devo ricaricare Vaffanculo a tutti e due Ah Che è causato Che è causato? Pezzo di merda su camminga Prima colpisce Poi scappa Andiamo a prenderci Muoversi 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 Merda mi hanno fatto dietro B B B B B Oh stelotto bastard Eh è morto La fine che si merita La fine che si merita Oh slat Ma vaffanculo a serata Ma vaffanculo a serata Eh fottetevi Eh fottetevi Sè cazzo Beh il team con Snakely dice Mica 40 kill LOL MINGE No Basta non letale Abbiamo detto Ma non so se lo volevi fare Non letale veramente Va bene Ale Bastardo Chiarei arriva l'altro Ma cosa Sveglio Silenzio MINGE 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 Basta con le arminettali Ma era Ti aveva buttato a terra il mio compagno Sì Cattura in corso cosa? Non è vero Cattura in corso cosa? Perché dice cattura in corso ma in realtà non lo sta catturando? No Oh Eh che porco di però Se sei un vero uomo mi fultanavi? Va bene ci provo adesso Ora mi devi ch pultanare Siiiiiiii Fa culo queste stronzate Adesso si fa sul serio Né anche un po' perfetta Dove sei? In giro, tu dove sei? Ma che gente addormentata, veramente? Oh, merda, quanti? Ma non ci credo Sono una vera... Sei un cornuto Sei un cornuto sei Oh, ma... Bastardo, bastardo Stronzo e bastardo e cornuto Ma non vuoi ci vista duro Pazzardo Graak Bastardo Merda, ma hai fregato la kill Non me ne frega un cazzo Questo è il visto saluto da frog Dimi che appena metti il bacon Te lo faccio un saluto Che non te lo scorderei tu Diecimila che erano intorno a me Nemmeno uno spara GG Fimbi lì, ma ci fissi Oh, ci stanno fottendo B Ah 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 Madonna Si Testa di cazzo Mmm Un coglione Un coglione Un coglione Un coglione Vabbè, dai, non posso, va Su C, su C, pazzo Si, si, A, B, C, uguale Ah C Ah E' pieno di nemici C Non me ne frega un cazzo Ah Ah Merda Ma che cazzo fa Ah Ancora più dannato Perché è maschio Ah Che bel rapporto E l'altro E' un maschio Cover me Cover me Ma cosa ce n'è uno sdraiato qua, dottor funky Che Ma muori, coglione Bastardo Ma va a fa' il culo, minchia Tre ore per ricaricare Devecchia Ma è che sto E' talmente pazzo che non lo trovo più Vabbè Come on hand LOL Ma se gli prendessimo A cosa mi dite? Madonna l'errore Madonna l'errore Madonna l'errore Madonna l'errore Mi stanno prendendo C da sotto il naso? Non lo fate Dice should ho Ma non lo so Ti penso io Nak Madonna l'errore Mi sono � kind Sì, sì. Sono solo dei... stupidi marmocchi, cosa ne vanno fare subito? Con la mia cecchina, Sniperwolf, io ho il... Un bel 6-5! Cioè, ti rendi conto perché sei tu il primo perché mi sono suicidato e ho perso 300 punti? Bravo, Curto! E allora, per punizione, te ne fai ancora un'altra! Ah, granata foccia! Io ho sbloccato armi di livello 2! Vabbè, finché noi siamo in meno non è un problema. Raga, su C! Tranquillo! No, raga, mi ero preso su P! Mi taglia ancora, mi taglia ancora, aiuto, aiuto! Arrivaremo! Meraviglia! Vabbè, sponassi di me lì! Bastardo! Ok, io l'ho neutralizzato! Non sono io il tuo amico! Vedi che ci voleva un saluto! Non ci credo! Abbiamo... ...venciuto! Dai, dai, conquistalo! Ma vaffanculo che non mi ha dato i fonti della conquista! Minchia! Minchia che grosso, Pex! Io teoricamente ho fatto meglio, ma vabbè! GAME OVER, YEAH! GAME OVER, YEAH! GAME OVER, YEAH! GAME OVER, E' GAME OVER, E'